チョコさん、はい、ついにトイックとかトフルを作ってる ETS に呼び出されてしまいました。いろいろねやってるんで、まあ、アメリカの会社なんで何かあった時は助けてください。はい、頑張ります。なんとかして、はい、ちょっと行きますね。こんにちは。じゃあちょっと行きます。はい、ください。ということで ETS Japan に呼び出されたんですけど、はい、何なのか聞きます。まず私は一体今日なぜ呼び出されたのか教えてください。トフルを受けるときに皆さんアカウントを作っていただくんですけれども、 ETS のアカウントをただ作るだけでアクセスできる無料の学習プラットフォームがございまして、そちらをご紹介できたらなと思って。よかった、怒られるやつじゃなかったんですね英語受験界隈の問題児としてそんなのがあるんですか。そうなんです。結構皆さんトフルって受験日が決まってからアカウントを作るので、うん、気づかない方が多いんですけども、アカウントを作るだけで様々なスピーキングもライティングも練習できる各種プラットフォームがあります。スピーキングライティング採点されるってことですか。はい、はい、すげえ AI 時代。 ETS がやってるやつだから本当の。あ、そうです。本番の試験と同じ AI がスコアリングしてます。これはスピーキングだと4分の3とか、はい、ライティングだと5分のいくつとか、そういう感じになります。それができるってことですね。だからトフルの参考書ってすごく少ないんです。トイックだったらもう山ほどあるのにトフルって少ないんで、公式の教材があるっていうのは大きいですね。しかも採点されると。すごい。なるほど、やってみますか。はい、ネイティブの力をやっと見せるとき。いや、怖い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 。トフルはなかなか取れないですからね。トフルテストレディっていうやつですね。スタディープランといって簡単な質問5つに答えると、ご自身の今の時点から試験日が12週間後とか8週間後っていうのを入れると、そこまでの間に何をどうやってきましょうっていう戦略のプランを出してくれるものがあり、あとフリープラクティステストというのは全部のセクションを一通り無料で全部試せるもので、それも含まれ、じゃあサンプラーやってみるってことですか。これはセクションテストサンプラーというやつは時間制限あり、セクションプラクティスサンプラーも時間制限が特になってやってみますか。お、僕教えてたんでトフル、はい、あと通ってたんで、そう4点満点なの。4段階評価でどれぐらいで3になるとか2になるとか、多分まあだから3ぐらいの喋りをするので、ネイティブ聴歌さんには4を出してもらいたいなと。はい、頑張ります、はい、Listen to part of a lecture in a biology class. あ、え、これ始まる。インテグレイテッドだった。びっくりした。インディペンデント来ると思ったらインテグレイテッド来た。え、なんかノートかなんかあった方がいい。最初トフルのやつでトピックが与えられて、それについて喋るが一番。これがっつりインテグレイテッドから来た。Listen to part of a lecture in a biology class. So we've been talking about forest fires, and usually when a forest fire occurs, the animals in the area will of course run away. Using the examples of wild turkeys and beetles, explain two benefits of forest fires for animals. There are two benefits when wildfires occur for animals. The first one is that it's easy for predators to find food because a lot of animals escape from the wildfires, so the predators can easily find the animals. The professor uses the example of turkeys, so which are able to catch bugs. And the second benefit is that it will be a good place for animals to feed their young animals. The professor uses the example of beetles. And so beetles can be affected by the poisonous trees sometimes, but thanks to the wildfires, the poisonous trees are dead. So they can feed their animals pretty easily, and so the animals can grow. 言わなかったけど、まあ多分これ3だと思う。単語とかはグッドとかを使えば、これ2で出たら嫌なんだけど。すごい嫌だ。あ、今スコア中。スコア。ほら3で。すごい。ワールドカウントとかほらオカーズがオアカーズになってる。ああ本当だ。やっぱりそういう発音もちゃんとチェックされるんだ。難しい表現を使おうと思えば多分 extremely とかですね。そう、あと if 説使ったりとか、あの分子構文を避けた。分子構文で分かんないね。分子構文を使うと文法点もっと高くなったりとかするんで、はい。そうそうそう。grammatically complexity をそう弱めた。面白い。パーセンタイルでこんな風になるんだ。ポーズ、サステインドスピーチとポーズとグラマティカルアキュラシー、こんな風に出るんですね。面白い。リズムとか出てる。
じゃあ力の差を見せつけ怖い怖いネイティブ、ね、いやいや、マイケツですよ。ネイティブ、はい、いきますよ。ユーリだけ Listen to part of a lecture in a biology class. 倍速とかできないかな。いや、ちょっとやめてくださいよ。While some animals evacuate when there is a forest fire, some benefit from the danger of forest fires. For example, wild turkeys normally eat bugs by pecking the ground. However, when there is a forest fire, bugs will flee the scene and move away from the forest fire. As a predator, fleeing bugs are easier to catch than hiding bugs. And so wild turkeys will sit by the edge of a forest fire to catch these bugs.Another example are beetles who live in poisonous trees. Beetles benefit from forest fires because they create a good habitat for raising their young. Poisonous trees become harmless when they die during a forest fire, so younglings use nutrients from the dead trees until they grow up and that makes it easier for them to survive. はい、終わっちゃった、どうしよう。つもりだいぶゆっくり喋った。怖え。なんて怖い、ダメかもダメかも、使いました、ごめんなさい。グラマー難しいのがあんまりないってなっちゃうかもしれない。いや、そもそものレクチャーがあんまり難しくなかったんで。あー4になるまでやります。まだね、別のやつがあるんで。 While some animals evacuate when there is a forest fireセクションテストのサンプラーで、じゃあこっちで。 Now read the passage from a psychology textbook. You will have 45 seconds to read the passage. 後で出ちゃう。 Begin reading now. Now listen to part of a lecture on this topic in a psychology class. Think about when you were a kid.Explain how the examples in the lecture illustrate the concept of reactants. Reactants is a phenomenon that occurs when people are faced with limits on their freedom. They aim to reestablish their freedom and control of a situation by rebelling directly against the limits. For example,When a child is banned from playing on a specific playground from their parents, they are more likely to feel they are more likely to want to play there more and are likely to sneak out of their house to go play at the playground that their parents have explicitly told them not to play at. Another example is when a particular soap was banned due to one of the ingredients in the soap being harmful to the environment. A week before the ban, instead of refusing to buy the soap because it's harmful to the environment, people went out to buy and hoard that particular soap. 難しいね。難しいね。これがトフルです。このタイムリミットがある中でやるっていうのがね、大変なものなんです。で、緊張しちゃうと思う。喋る能力が。緊張してよ。お、やった。4取りました。すごい。Speaking rate is appropriate.ちょっと止まってたけど、はい、最後にスワーって言ったけど、はい、Language use Variety of words are used and precise effective explicitly とかね、よかったですね、やっぱりね、レベルの高い単語が結構入ってたんで。いや、絶対フェノメノンとか使いたいと思ってこういうのでやるときって型習うんですよ、僕から。こういうふうに喋れて、で、プロフェッサー uses なんとか as an example とかっていうふうに言うんですけど、型がなくたってできるっていうのはよくわかりますね、やっぱりね。まあ、でもトピックセンテンスあった方がいいのかなっていうのは。続いてですね、アカデミックディスカッションっていうのがあるんですよ。はい、もよくやってました。大学も大学院も結構なんかオンラインで打ち込んでディスカッションするっていうのがあって。なるほど、今の時代にあった。そう、エッセイじゃないんで今。Discussion. Professors posted a question about a topic and some classmates have responded with their ideas. We have 10 minutes to write a response to that. 文字数とかは決まってますか？一応あるんですけど、長く書けます。まあ、一応100、ね、130以上は書かないと。そうそうそう、絶対。いろんな人の意見あるんで、それについてもまあ触れた方がいいっていうのは結構言われてます。はい、自分の選考出てきました。うん、140秒いってるから、もうこれでも十分。どれくらい足そうかな。こ
に3人としても無理かね。長さが、はい。さすがね、やっぱりね、インスティールとかね。ああ、いや、もう難しいことなんですけど。満点でございます。こういや、これ得意ですよ、私。これを週1で、で、2、30分で500ワードをやるっていうのが大学の課題でよくあるので。いや、でも全然問題ない。あ、でもビスステイメントとか欲しいんだ。なるほど。いや、これヒントいっぱいありますね。これ見たら、あ、こういうものを書けばいいんだっていうのはすごい分かりやすい気がします。俺はいいですね。ライティングもスピーキングもできて。楽しかった、ライティング。スピーキングは。スピーキングはすごい緊張した。もっと有料版のやつとかも。今のサンプラーで試していただいたやつが有料版もありまして、はいはい、そちらだと20ドル前後なんですけれども、各セクションごとにフルパッケージ入っている。え、このショップテストプレップですか？はい、そうです、そうです。おー、すげえ、いろんなものがある。マックテスト、セクションテスト、セクションプラクティス。フォーカスプラクティスか。で、これがセクションプラクティスね。セクションプラクティスね。セクションテスト、セクションテスト、プラクティスの、はいはい、のサンプルだったわけですね、さっき。で、フォーカスプラクティスは、よりスピーキングの中のインディペンデントとか、インテグレーテッドとかそのタスクにフォーカスしたものができるんですね。セクションプラクティスだともう完全にスピーキングの全てのセクションについて4個、スピーキングだったらインディペンデント1個、インテグレーテッド3つっていうのがセットになる。じゃあ例えばインディペンデントだけ難しかったらそこに集中したものをそうですね、それがフォーカス、そうです、そうです。あ、セクションテストが 14.95 ドルで、スピーキングセクションプラクティスが 19.95 ということで、セクションプラクティスっていうのが全体ってことですね。そうですね、そのセクションごとの全部、全部で、はい、スピーキングセクションテストも、セクションテストも全部ですが、 あのセクションテストは時間がもうタイムドモードだけなので、あ、なるほど、はい、待ってくれないってことですね。そうですね、はいはいはい、やってみていくつかっていうのが出る。なるほど。で、フォーカスプラクティスがいろいろ選べる、具体的なそのタスクにフォーカスしたもの、うん、なるほど。 Read, Listen, Speak, Academic, Read, Listen, Speak, Campus、 いろんなパターンがある。まだ知らない、やってないパターン、はい、世界が、はい、なるほど。なんか割引があると聞いた。そうですね、先ほどのセクションプラクティスが1人半額で買えるクーポンがありますので、そのクーポンコード、クーポンコード、はい、出るんですね。そちらを使っていただければ8月末まで、8月末まで、はい、半額で、半額で、これはもうやる気はないですね。挑戦していただければ。僕がやったのはそのうちの1個だけですかね、サンプルなので、もっと全体のやつやってもらえればいいなと思います。はい、ということで今回はトフルの問題に挑戦してみました。じゃあ長子さん、本番のトフルやって満点目指しますか？じゃあ やってみます。じゃあ長子さんがいよいよトフル120点の道、うわあ始まってしまった頑張っていただければということでございました。はい、ご視聴ありがとうございました。 Thank you for watching。 バイ。